Послание святого апостола Павла чтение. Братие, святяй освящаеми от единаго вси, еяже ради вины не стыдится братию нарицати и глаголя: возвещу имя Твое братии моей, посреде церкви воспою Тя. И паки: Аз буду надеяся на Н. И паки: Се аз и дети, яже ми дал есть Бог. Понеже убо дети приобщишася плоти и крови, и Той преискренне приобщися техже, да смертию упразднит имущаго державу смерти, сиречь диавола, и избавит всех лицестрахом смерти чрез все житие по вине беша работе. Не от ангелов бо когда приемлет, но от семени Авраамова приемлет. Отнюдь же должен бе посему подобитеся братии, да милостив будет и верен первосвященник, яже к Богу, во еже очистити грехи людския. В Немже бо пострада сам искушен быв, может и искушаемым помощи. И духови твоему. Премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глас шестый. Отрыгну сердце мое слово благо, глаголю аз дела моя Цареви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно взыде Иисус в Иерусалим. Есть же в Иерусалиме на общей купели, яже глаголется еврейская Вифезда, пять притворь имущих. Здесь лежаще множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды. Ангел бо Господень на всяко лето схождавшийся перевернуть чашу водную. Иже первее гладеже по возмущении воды, здрав бываше, ясмь же не думал, одержим бываше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Миру Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих в н Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине и отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии, о всей во Христе братии нашей Господу помолимся. Господи, помилуй. О богоприимной стране нашей украинской, боголюбивых властех, народе и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухова и земли, и плодов земных, и времени мира Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже освятитися вратам сим силою действом и наитием Святаго Духа Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже снисходительному Богу всеочистительному присущему Троице действу Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже быти в Одессе исцелительной души, телес и всякия сопротивная сила отгнательной Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже ниспослатися Господу Богу благословения Иордана и освятити воды сия Господу помолимся. Господи, помилуй. О всех требующих от Бога помощи и заступления Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже просветитися нам просвещения разума единосущною Троицею Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог наш покажет ны сыны и наследники Царствия Своего воды сея причащением же и правлением Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, сохрани нас Твоею благодатью. Господи, помилуй. Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, великий в совете и дивный в делех, Сея твари Содетелю, храняй завет Твой и милость Твою любящим Тя и соблюдающим повеления Твоя, во всех нуждах умеренные приемль и слезы. Сего бо ради пришел еси в раб Израильса, не привидения нас устрашая, но здравие телу истину подавая и глаголя: се здрав был еси, к тому не согрешай. Но и от брения здравы очи соделавый еси, и умытися повелевый, свету вселитися сотворил еси словом, сопротивных страстей волны смущая, и жития сего сланое море иссушая, и тяжелоносную сластей укрощая волны, Сам, Человеколюбче, Царю, давый нам с Него светлую одеятися одеждою от воды же и Духа, и причастием же воды сея и окроплением Твое благословение нам ниспосли, скверну страстей омывающую. Ей молимся: посети, Боже, нашу немощь и исцели наши недуги душевные же и телесные милостию Твоею, молитвами всепречистыя и преблагословенныя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго животворящаго Креста, предстательствы честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, иже во святых отец наших великих иерархов и вселенских учителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, иже во святых отец наших Афанасия и Кирилла, патриархов Александрийских, иже во святых отца нашего Спиридона Тримифунтского чудотворца, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, иже во святых отец наших Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святаго равноапостольнаго великого князя Владимира, иже во святых отец наших всея Руси чудотворцев Михаила, Петра, Алексия, Филиппа, Ермогена, Филарета, Иннокентия и Тихона, святаго и славнаго великомученика Георгия Победоносца, святаго и славнаго великомученика Димитрия Мироточивого, святых и добропобедных мученик, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святых славных чудотворцев Василия, Кузьмы, Кирина, Пантелеймона, Ермолая, Самона, Диомида, Фотия, Никиты, Трифона и Олега, и святаго пророка Божия Илии, святых мучеников Маккавеев, матери Соломонии, учителя Елеазара, ихже и память совершаем, и всех святых. Спаси, Господи, помилуй господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, с богоспасаемою паствою, даруй ему и им душевное и телесное здравие, и работному Тебе, всему христианскому жительству во всем милостив буди. Помяни, Господи, всякого епископа православных, право правящих слово Твое истины, и весь священнический и монашеский чин, спасение их. Помяни, Господи, ненавидящих и любящих нас, служащих, братий наших, предстоящих и благословно миром отшедших, и заповедавших нам недостойным молитися о них. Помяни, Господи, в пленении скорбях сущих братий наших, и помилуй их, по велицей милости Твоей всякие нужды избавляя. Яко Ты еси источник исцеления, Христе Боже, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И Духови Твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе. Господи, ухо Твое услыши, и благослови всех нас, кто преклонится, и сподоби нас. Ты бо еси освящение наше, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твои сохраняя крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твои сохраняя крестом Твоим жительством. Господним деянием благодать дасть выше всех совершенн, да всяко от Него вкушающий, приемлющий и ядущий, обрящет благополучное здравие и пищею сею насытится и исполнится всякого блага, яко Ты еси Подаяй всяческая благая, и Тебе славу воссылаем, со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Безмерную милость и нерукотворную щедроту Господа Иисуса Христа Бога нашего, единый во славе творящ чудеса, единый Святого Духа, коис благословил Израиля и насытил его многославием, сами ныне поглянь с небес на сотворение Твое и благословением Твоим небесным благослови, освяти сильных и всемогущих мир, и подай ему наидоскональней житиеву благодать, чтоб кождый, кто вкушает его, приимая и есть, отримает благодоброе здоровие и поживу сею насытившеся, наполнится всякого блага. Бо Ты еси Податель всяких благ, и Тебе славу воссылаем, и с Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и по всяк час и на веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, Словом Твоим всяческое исполнивый, и возрастити повелевый земли вся плоды во славу во своя времена, и даяти сея в радость и живот человеку, Ты Сам, Всеблагий Владыко, и семена сия с различными зелиями принесенные во святый храм сей благослови и освяти Духом Твоим Святым, и рабов Твоих сих, приемлющих зелие сия с семенами, и от всякия скверны очисти, и домы их всякого благовония исполни, во еже быти сим и всем верою хранящим я и ходящимся ими в соблюдение, и избави от всех вражиих прилогов, и от гнания всякого мечтания, от действа дьявола находящаго, дневнаго и нощнаго, на благословение же душам и телесем, верным Твоим людям и скотом, домовом же и всякому месту, яко да вси приемлющии сие зелие восприимут в себе покров души и тела, и да будет нашему спасение врачество Твоего благодати таинства, да в коем-либо месте возложится или на коем употребляемо будет, во еже получити благословение вся, противной силе оттуда прогнанной. Десница Твоя да покрыет во славу пресвятаго, великолепаго и всепоклоняемаго имени Твоего, емуже подобает всякая слава, честь и поклонение, со Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивные даруя, и Твоя сохраняя. Крестом Твоим. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние